ei näe. Ja, ja. No võt, männikule. Tuleme katsetame selle hullu maja ka siin ära. Kert on ühe korra käinud, mina ei ole siin liivases sumpamas käinud. Eks saame näha, mis siin toimuma hakkab. Võimne. Mina nimetaks seda tantsimiseks. Mine tantsi. Tantsi, mis sa tantsid. Tants männikul. Nii, riided vahetatud. Ootan Kerti. Kert vahetab bussis riided. Sellepärast on buss juba hea, et soojas riided ära vahetada. Seal on enduro rada, nagu ta ütles. Aga jah, liivases tantsimiseks ilmselt läheb. Mina ei ole siin käinud, liiva pehme peab pole sõitnud. Eks ole näha, mis saab. Kas tuleb esimene kukkumine mul ka ära või? Sest kui ma Kerdi käes küsisin, et mitu korda männikul külili käisid, siis ta ütles, et ma ei mäleta. Ei lugenud. Saku või männiku või mis ta kohta siis öeldakse? Pigem saku rada vist, jah? Noh, ilmselt kõik, kes sõidavad või kursis on, need teavad, mis kohta siis mõeldakse. Saku männiku krossi rada. Aga rada pidi täna tegelikult suletud olema. Kell 3 tuleb kolme aeg. Traktor peale hakkab seda rada hooldama, aga meile anti siiski väike luba, et võime ennem ära sõita. Kahekesti oleme ja eks siis ole näha, mis saab.
välja suri ka. Saab oit. Eva normaal. Liivakastis pole ammu mänginud. No vaatame Gerdi alla tulekut. Sain oma esimese kukkumise kirja. Ja siin on see pluss, et väga pehme on kukkuda. Keegi siin liivakastis kunagi pigali lükkas, polt ka väga olus. Noh, kohe peaks seal tulema. Tule, ma pole ringiga ära sõitnud, see on põhiline, start on seal. Tõra teik on liivane vesk. No see on see jama, jah, see on. No nii. See liiv on tegelt jälle siklile väga hea. Ära kiuta! Tõra kõrvalt on see palju naljakav. Väga hull. Ja ma maksin ka selle eest veel. Ei. No hea küll. Jälle kukkus või? Väga vaikus on. Sitt on see, et... Ah, ei kukkunud. Prillid raisk lähevad uduseks. Lõtsutad ingeldad seal sees. Mitte vähe raisk. Ah, tuleb siia. Jõudnud esimest ringigi lõpuni teha. Kaks ringi ja täitsa persest. Ah, isegi kaks või? Tegin, jah. No, esimene saab seal läbi või? Jah. Sain kukkumise kirja. Ma nägin. Nägid? Ai, kus sa nägid? Ma nägin. No sealt, sealpad siiapad hulled nagu. Midagi see jalutasid. Aga ma ei näinud kuidas. Ma olen mingi kolm või neli korda, ma kõik kolmanti põhile vaana. Ei, selles mõttes on üli pehme kukkumine. No jõhker, no. Ja siis mäe pealt, vaata kus need tumedad jäljed on. Ma ei tea, mida ma seal tegin, mul suri välja igast, siis ma olin poole mäe peal. Tore! Nice! Kuule, aga kuhu rajal järgmisena? Ma ei tea, teeme mingi metsavaar, äkki on kangem radar, või see pinnas. Jõhker! Täitsa hullu vaena, ma räägin, et jõhker. No siin võibolla, kui satuvad meie kanali peale mingisugused kogenumad vennad, siis naeravad meie üle, aga... Aga olgem ausad, et kui ma neljandalt korda olen alles rajal, kolm esimest korda ma olen käinud Kohilas ainult. Siis... Ja nüüd on kaks nädalat vaikus olnud. Jah, kaks nädalat on täiesti null olnud. Siis Saku või Männiku või mis iganes see siin ei ole, siis see on ikka suht hardcore. Prillid lähevad uduseks lõõtsutades. Ära lõõtsutis. Aa! Kuidas sa paned? Mul on see nokk vist väga kõrgem, ma saan siia nokka alla panna. Ma mõtlesin, et peaks proovima ilma sõita. Kui hullult pritsib kõidagi ees pole. Ei tea, jah. Jahutab paremini, mul on see põhk otsa. Jah. Taks sülitada, aga ei ole vist kuigi jaama. Ära proovi, jah. Tõna, kus ma naersin enda. Sihuke tants enne su hüpet. No vaata, mis jäljed sul on seal enne seda hüpet. Ma räägin, ma ei saa aru, mis tegema peab. Et selles suhtes ongi nagu rööpas sõidada, et siis nagu saab. Aga... Proovi sa püsida seal rööb. Proovi püsida ja proovi sinna saada. Ma oligi enne kukkumist.
tuli meelde, rööbad, pumps, külili. Thank you.
sure välja, jah. Jau! Ma puhkan siin, kuule! Oh, mis ta tundub? Puhas emotsioon Kõige otsem emotsioon on see, et läbi võtab. Pane näiteks poole tunnine võistlus. Ebareaalne. Ma tegin kokku kaks ringi selle aja jooksul, mis me siin peal oleme olnud praegu. No, ma olin pikalt vaat. Irnusin ja mölisisin üksinde seal. Kas ta saab? Puhtaks ka saab? Aga ühesõnaga... Ka võmalt. Jah. Lugesin esimene reaktsioon siit siia, kui millal oli. Siin ei ole tullu. Jah. Mul hakkas seal hüppe juures hakkas. Siin ma andsin suht kohe minna. Ma sain aru, see loogika nagu on paigas. Tuleb rohkem peale anda. Ja kurvides see pidas paika, kus ei ole nii-öelda. Väga aukus ei olnud minu jaoks siis. Siis seal sain nagu isegi peale anda, mingi kurv, laugem kurv oli, ma karjusin ka veel. Nii, nüüd! Aga mul läks lappama selle esimese hüppe juures seal. Siis ma sain aru, et see ei ole laste liivakast. Ma läksin esimest korda sinna hüppes, siis ma oleks hüppe kõrvalt paremalt sinna kraami pand. Lappas ja mõtlesin, mis juhtus. Kõige olema on see, et siin nagu ei saa aru, millal see kukkumine tuleb. See nagu, lähed, nii nüüd, siis oled juba külli vaata. Ma ei saanud üldse aru, ma mõtlesin, et olen püsti, siis järgmine hetk avastasin ennast küllil jalad taeva poole. Heeretav. Siis ma lausin vahepeal väisk, tahaks tantsida appelsiini. Ma räägin, et tegelikult on see, et siin võtad nagu juhtme kokku. Sitaks. Õppind ja harjutanud ja käinud. Ütle ka, kuidas ise proovid. See ongi, jah. Nii koos, mis tegema peab? Just. Aga ei hakkada tule. Päeva lõpuks tuleb juba olust kiiremini kui praegu. Aga ma mõtlesin, et juba on päeva lõpp. Aga pakku kogu. Aga olgu. Kofile! Puhkame ja siis mõtleme, mis edes saab. Kuna ma väsisin ära praegu. Kuna väsin on olla küll juba, jah? Kaks ringi, tule kõva mees või? Võistlusele lähevad nemad. Kuradi. Joppe.
kokkasin jälle. Jopen puhresk. Jube kaugele jõudsin teda. Siit räimaid. Tere, kõik krigiseb raisk. Putka! Sikkel on pooleldi maa all. On nii või? Mis, kui see kuiva moodi? Kõra peale on tunnel siit, aga ma olen olnud. Elistame? Ei tea, elistam targem. Ma pole siia ambist saanud. Täitsa putt, ma tunnen, kuidas siit avata see, mis see üleval see luu on siit pidegi. Rang luu või? Äkki. Aga sa lensid millegi vastu või? Õla, aga maha. Tõmmas kuidagi üle nii. Sa püsti ei saa, jah? Ütle, kui on valus. Türa, kaitsme ei võtta suu. No selge, siis on targem lõpetada. Ühesõnaga, ma lähen helistan. Oota, äkki ei ole, ei tea nii. Ühesõnaga, sa proovi bussi juurde, kui sa saad, proovi bussi juurde jalutada istuma. Ma tegelen ratastega. Ja kui sa arvad, et ei ole vaja, siis emosse, aga kui on vaja, siis kiirabi. Selle ei oska kuidagi olla ka, kuidagi hakkab suruma. No see... Siuke, nagu ma ütlesin, õõtsin su sikli järgi, siis ma ütlesin, et kui ise hooaega ei taha lõpetada, siis... Lõpetatakse sinu eest. Jah, kuidagi automaatselt tuleb see. Mitte, et siukest hooaja lõppu kõige tahaks, aga... Aga ühesõnaga... Teeme peetus maates rikkumis. Jah. Teeme viimase, varsti tuleb lumi maha ja ei saa sõita enam. Lähme mängi. See on tole. See lebo pole märg. Jah, ainult rada, kus pole märg. Jah. Pöial. Pane mulle pöial. Pane ka pöial. Pange pöial, jah. Või siis alla pöial. Pange pöial. No võt, väike vahe reportaas. Üks chillib taga on Facebookis. Okei, nali naljaks. Pange rätad peale, pakkisin asjad kokku. Viime Gerdi emosse. Kuskil siit rang luu ole vahelt on räme valu. Ma teda praegu küsitlema selle jakka seal taga. Aga usutlema. Aga üsna terav valu on ja vist nagu vähe süveneb või? See on see esimene, kui see paugu paned, siis see on esimene nagu šokk või see asi, ta ei hakka kohe nagu niimoodi tunda andma, siis see süveneb ja süveneb aina. Aina kangemaks läheb. Ühesõnaga kiirabile ütleb Eesti mees ei. Küll väljame tähneb jälle see lause raisk. Ühesõnaga... Liigume emosse, ma pärast annan teada, mis seis Gerdil on, mis seal... Kui kaua ta seal olema peab ja millal ta lõpuks teada saab, mis juhtus ja kas on midagi puruks, see näis. No nii, Gerd on emosse viidud, ma ei jäänud sinna passima. Gerd on naisega seal, et öeldi, et 2-3 tundi läheb, et seal on see parkimine. Lähen praegu bussiga koju ära ja jään ootama. Seda, mis seal öeldakse ja mis saab ja mis on vigastus ja ühesõnaga jään ootama, mis saab, jään infot ootama, et rohkem mul midagi teada ei ole praegu, et eks kui teada saan, siis annan teada.
teile ka. Aga võt, see oligi täpselt see, mis me kõige esimeses videos ütlesime, et plaanime jätta video peale kõik kukkumised ja selle halvema paha poole samamoodi, mitte ainult õnnestumised ja ilusa toredad hetked. Et ma muidugi Gerdi käes küsisin, et kas ta on nõus, et ma selle osa ka video peale jätan, et ei muidugi, et see selle meie kanali mõte ei oligi, et kõik ei ole nii ilus kogu aeg. No mis teha, selles mõttes, et nõme hooaja lõpp või nõme lõpetamine on ju, aga alati saab hullemini minna, et kõige tähtsam, et peaterveks jääb. Ja sellepärast ei olegi hea käia üksinda sõitmas. Et alati on turvalisem, kui keegi on kaasas. Kas see keegi siis ka ise sõidab või on lihtsalt raja ääres kaasas, et saab alati ka sabi kutsuda või siis antud juhul ise rooli minna ja siis emosse või kuhu iganes paimetada. No nii, liigun Gerdile emosse järgi. Kaks luumurdu. Täpselt kus, seda ma ei tea. Et kui ma ta kätte saan ja tema juurde liigume, siis seal koha peal selgub, räägime. No? Kolatassi ja on hea mõte või? Ma olen ikka tugi mees. Tervist! Ühesõnaga, kaks luumurdu. Rangluu ja abaluu. Kaks buksi ühe hoobiga. Kaks õõtsa ühe hoobiga. Silla kaikud lähevad kaikud. Et selline karm lõpp selle looajale ja sellele kurikuulsele männikule. Ei, mis siin jaanuarist saab jälle ju. Kaks kuud ühelde, et ei tohi. Kaks kuud ei tohi jah teha midagi. See on kõsi liivadest. Rattad liivased, jah. Võtame... Tähendu ratas. Ratas ei vist terveks. Võtame maha, siis vaatame. Aga siuke lõpp videole siis. Eks te ise antke hinnang, kas oli hea video või mitte või kas... Kuidas meil männiku läks? Eks ta rohkem para sukerdamine oli, noh. Ma olin rohkem pikali kui püsti resk. Noh, ütleme, kui teised on seal juba 10 aastat liivaaestid normaalselt nagu mängin. Jah. Kolmeaastased esimest korda vaatab. Just. Sa olid teist korda, ma olin esimest korda ja kogemus, noh, tegelikult olgem ausalt, pole üldse nagu ikkagi algajad selles mõttes. Et selline sai seekordne video ja ma ei tea, kas nüüd tuleb väike paus, sest ma ei tea, palju me teha saame, aga... Ühega ja kui saab ikka mootorit lahti. Just. Aga võt, like ja subscribe.